Damas y caballeros, estamos con el sonido con el que estamos acompañando, sonido de casa, Dinastía Romero, el sonido que está de moda. Estamos aquí con el buen amigo Neftalí. Compadre Neftalí. Saludos, mando para todos los seguidores de acá de mi compadre, Greñudo Álvarez. Greñudo Álvarez. Aquí con su canal de Greñudo Álvarez. Estamos acá en una entrevistota de mi compadre. Saludos a toda la bandota y a sus seguidores. Cuéntanos, Nefta, ¿ya cuántos años participando en este cierre de carnaval, en este carnaval? En este ya sería el segundo año que estaríamos aquí presentándonos hoy en el cierre de carnaval. Y ya de trayectoria, ¿cuánto tiempo ya lleva? Apenas hice mi tercer aniversario, 3 añitos, el 12 de diciembre, el Día de la Virgen. Ahí, bueno, los tercer aniversario, 3 años de trayectoria. Perfecto. No sé si nos puedes presentar al staff, veo a DJ, Ya. Pues aquí está presentando el Yagüi. Buenas tardes, yo soy Yagüi Martínez Aguilar, del ambiente de este semillero, igual el bailarín, igual el ingeniero de aquí, de las luces de la robótica. Y aquí igual le venimos presentando a DJ Lugón, que me tiene acompañando en la cabina. Sí, señor, aquí en la cabina. Sí, muchos saludos. Gracias, Yagüi. Vamos con el DJ, vamos con... Este es el DJ. Para su canal de YouTube. Él es el DJ, Es el locutor de Dinastía Romero. Carnalito, no sé si te puedes presentar con toda la banda. ¿Cómo? Si te puedes presentar con toda la banda. Saludos, nombre de Cris Romero, DJ de la avenida del Sonido de Moda de Dinastía Romero. Cierto, carnal. Dale mi Neftalí. Pues enhorabuena, carnal. Esperemos que sean muchísimos años más, que no sean 3 nada más, que sean muchísimos años más. Y esto va directamente para YouTube. Ahí pueden mandar saludos. Saludos a todos sus seguidores de acá, como vuelvo a repetir, de mi compadre Greñudo Álvarez. Greñudo Álvarez, en su canal de YouTube, y para todos sus seguidores que están siempre al tanto, viendo sus transmisiones y viendo todo lo que hace aquí mi compadre. Saludotes, espero y seguimos trabajando y seguir presentándonos en los carnavales. Esto cierre, les hago la invitación ahorita para el 15 de mayo en el barrio El Llano de San Isidro Labrador. Ahí estaremos trabajando. Igual llevaremos toda la producción. Vas a llevar todo el equipo para... Todo el equipo y ya ahorita pues poco a poco vamos avanzando y la gracias a Diosito lindo ya vamos comprando, metiendo un poquito más de audio, porque ya no es de nosotros, sino ya la gente ya nos los exige, que quieren ver más audio de nosotros, y poco a poco estamos echándole ganas. Y saludos para toda la bandota. Bien, entonces ya está, mi gente, ya se la saben, para el próximo 15 de mayo, ahí en el barrio del Llano, aquí en San Martín Bautalpan. El sonido que está de moda, Dinastía Romero.